Тагыла бер ябай гына булып күренһә лә, ләкин мөһим һорау, чөнки уныла еш бирәләр. Кырыккан тырнактарны кайда ташлаһаң ярай, кайда ярамай тиҙәр. Кардәшләр, моны тырнакка килгәндә, кайһы бер кешеләр, мәсәлән, яндырмагыз дип әйтәләр. Яндырһаң, фәкыйрьлек йәлеп итә, аксаң китә, янәһе, яки теге фәлән көндә тырнакта алырга ярамай, шулай була һәм башкаһы. Менә шуның кебек хөрәфәттәр. Хөрәфәт ул суеверий була, кардәшләр. Әйттем бит инде, ябай гына булып күренһә лә, был һорау мөһим, чөнки юк ердән, шул бәләкәй генә тырнактан бит ниндидер проблема китереп сыгару, ул ысынлап та барыбер динде көсһөҙ әйтә. Кешеләр ана шундай дәмәне ишетә һәм дингә нисектер сәйер карай башлайҙар. Был теге әҙерәк башы эшләмәгән кешеләр өсөн, яки теге әҙерәк бутала башлаган бабайҙар өсөн шундай төшөнсәләр микән дип, кыҫҡаһы бөтөн дингә ҡарата шундай мөнәсәбәт тыуа. Ҡырҡылған тырнаҡтарға килгәндә, бында мөһим нәмә шул ғына, ул ниндәйҙер яуыз кешеләрҙең ҡулына эләгергә тейеш түгел. Сөнки был яуыз кешеләр сихырсы була ала. Сихырсылар шул сихыр эшләр өсөн нимә ҡулланалар? Әлбиттә, тырнаҡ, сәс, тәндең ниндәйҙер өлөштәрен, кешенең ниндәйҙер әйберҙәрен. Был аңлатыла ябай ғына. Сөнки кешенең теге был тәненең өлөшө аша, уның ДНК-һы һәм башҡаһы беленә бит инде. Был ана шул ендәргә адрес сымаҡ инде. Нәҡ билдәле кешене табыр өсөн уларға еңел. Сихыр эшләгәндә, әлбиттә, ендәр ҡулланыла. Ендәр тураһында ярай, берәйенсек айырым һөйләшербеҙ. Ҡыҫҡаһы, әгәр кеше тырнаҡтарын алған икән, ул уны мына юҡ итергә тейеш. Яндырамы ул, ҡайҙалыр күмәме, мәҫәлән, сүпкә ташлаймы, унитазға ташлаймы, был уның эше. Бында берендәй ҙә ҡурҡыныс нәмә юҡ. Мөһим булған нәмә ул кешеләрҙең ҡулына эләкмәһен. Ҡайһы бер хәҙистәрҙе китерәләр, ул мына ергә күмергә кәрәк дип. Хатта элекке әүәл мосолмандар, сәләфтәрҙең дә шундай һүҙҙәре бар. Ләкин нәҡ ергә генә күмергә кәрәк дигән ниндәйҙер хөкөм юҡ, мәғлүм булһын.